Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Itu Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre isi. Wa bo owiẹ, wa ba avan, wa bo ota, da dẹ ẹvbo ni dọgha dọghẹ ye. Wa ko yọ o, wa hia bo khian, ẹdẹ na bu ọgbae. Ẹhẹn, wa hia wẹ sẹ nọ rre, eni wa rẹn rre owa, eni wa rẹn ha tota nẹ evba. Wa bo khian eni wa rẹn, wa tọ wa kpẹre. Iyomwa ni ma gba ru iwinna na, a rhie ha rre vbọ, Etiosa TV, Etiosa TV rre nẹ. Andrew Amato, ọ rre evba, ọtẹn ima Constance Abusọmwa, ọ rre evba. Ẹhẹn, wa hia bo khian o, ọ dia rhie erhunmwu ne Osa na ya suẹn. Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Osa ne Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Oghodua ne ogie, wẹ si ẹdẹ ne ẹ rhie ne ima. Ima vbe lu ẹre vbene uwẹ gualọ yi. La ya fiangbe ma vbe emwi hia fẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ma rre o, Ibota ọghe Ẹdo, a ye na o. You are all welcome to our program, the Ibota Edo Mulch Folklore Gathering. Before we start, I want to congratulate all our grandparents, all our grandparents. The Grandparents' Day International is coming up on Sunday, Sunday, September 10. So we want to congratulate all our grandparents, whether it be grandfather or grandmother, they are all grandparents. So we say congratulations to them. Happy Grandparents' Day. Happy Grandparents' Day. September 10, Sunday, September 10, 2023. Happy Grandparents' Day to all our grandparents. All our grandparents. We thank God for your lives. We give you hand. We thank God for who you are and what you have done in this world, what you have achieved in this world. Glory be to God. Even those who are not alive, we thank God for who they were, that the lives that they lived. We honor you, we respect you, we salute you, grandparents. Because of that, this coming week, we are going to do Edo Ibota every day, from Monday to Friday. Ibota, we are going to do it this coming week every day. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Maybe we have counseling, pastoral counseling on Wednesday. We will skip that day because of pastoral counseling. So Monday, Tuesday, Thursday, and Friday, we will do Ibota. So all of us come. Please invite other people to come and join us to honor our grandparents. Happy Grandparents' Day. Hallelujah. Oh, ma gbe o. Ma na wẹ, a ma ye do ta. A wẹ, avbe erha ima nọkhua, avbe iye ima nọkhua. Wa bẹ ẹdẹ ọghe avbe erha ọmwa nọkhua, avbe iye nọkhua. Ọ dee ne a ghẹ ẹdẹ ni, I ya khuẹ. I ya khuẹ nẹ de Sunday, ẹ i nọ o. Ẹhẹn, a rhie otọ na ya rhie ọghọ na, avbe erha ima nọkhua kevbe avbe iye ima nọkhua. A wa bẹ ẹdẹ ne a da rhie o, avbe erha ima nọkhua, avbe iye ima nọkhua. Rhunmwuda ọnii, ne a ya rhie ọghọ ne iran, ne a ya ye iran rre, wa gia ru Ibota na vbe uzọla ne ọ dee na, ẹdẹgbegbe, ẹdẹgbegbe. Ẹ ogo na ya wẹ na vbe nọ o. Monday, Tuesday, ẹdẹ Wednesday vbe ọ ma khian wẹ rhunmwuda ẹdẹrriọ ma ya wẹ ibude ọghe ohẹn Osa. Ẹhẹn, a sẹ ẹdẹ Wednesday a. Monday, Tuesday, Thursday, Friday, ma die emwa na o, na vbe do ru Ibota ọghe Ẹdo. Ya ye uwa họn o, ọmwa ne ọ họn nọ tama ne ọ ma họn, erriọ nọ o, uyi ọghe Osanobua, a miẹn obọ na vbe erha ima nọkhua kevbe avbe iye ima nọkhua. Ọghe nẹnẹ, ọghe nẹnẹ, eni Ẹdo na gbẹn. Eni Ẹdo na gbẹn, ẹ i ma vbe uzọla ne ọ gberra, ọ gha tan vbe otọ o. Ẹhẹn, ọ gha tan vbe otọ. Eni Ẹdo na gbẹn, ọ gba ra, ọ ma gba. Eni Ẹdo na gbẹn ne ima ghẹ gbọn, wẹ i ghẹ ẹre, ọ gba ra, ọ ma gba. Ẹhẹn, dẹghẹ ẹre, ẹhẹn, ima vbe aro kẹdẹrriọ a dee. A gha gbọn, a gbọn iye eha, gbọn sẹ iye eva, gbọn sẹ iye enẹ, a wa gbọn, wẹ i ghẹ ẹre. Vbe uwu na hia, wẹ ze enọ gba ẹvbo, a ghẹ gbọn iye eva, iye eha, iye enẹ, Uwu ena hia, wẹ ghi zẹ ne ọ gba ẹvbo, ne ọ gba nian wẹ ne ugbẹn, de one nọ wẹ one, de eva nọ wẹ two, de eha nọ wẹ three, de enẹ nọ wẹ four. A ma wẹ ne uwẹ gbe gbọn o, ẹ wẹ gbe gbọn. One, two, three or four. Ọkpa vbe ehia, u zẹ, vbe wa sẹ o. A suẹn nian, he! A sobọ ye egbe nian, igbe khian nọ, ẹghẹ khian buan nẹ o. Iye, wa rre evba, ẹhẹn, Etiosa TV, Andrea Mato, Constance Abusama, Ẹse Ozigbo, Constance Abusama, Ẹse Ozigbo, okay. Ẹhẹn, Richard Osunde, ọbokhian o, then Joy Luther. Erha mwẹ, Joy Luther koyọ o. Ọwẹla Mehi, ọ gha tọ kpẹre, Osa guẹ rrọọ, afiangbe Osa. Joy Luther wa kpobọ nẹ, ọbokhian o, ma rre dẹ, ma ma wa dẹghe wẹ na, ma wa ghọghọ. Ẹhẹn. Ọ de o. Eni Ẹdo nọ, Abusama. Eh? Abusama. Eni Abusama vbe rre ẹke ba ye na, ọnii iran hẹn ya ghe, iran ya ghe ya gbẹn na. Abusama, giẹgiẹ o. Ne okaro ne ọ ra ne ukpogieva, ne ọ ra ne ukpogieha, vbene ima ya gbẹn emwa, de ne ọ khin vbọ, ne ọ gba ẹvbo, ne ọ gba ẹvbo. Abusama, ọ khian o, goyi owo, ẹhẹn, ọ khian o, goyi eva, ẹhẹn, ọ khian o, goyi eha, ẹhẹn, ọ khian o, goyi enẹ, ọ khian o, ọ khian, goyi isẹ, goyi gọ. Ah, Abusama, de ne ọ gba vbe eha na, abi usi ọvbi ani, ọ rrie owu. Abi usi ọvbi ani, Abusama. Ọ rrie ima gba. Abusama, Abusama. Ọ rrie ima vbe gba. Eva ma gba eha, number one, ọ rrie wa gba. Abusama. Ẹhẹn, Abusama. Ẹ o, ẹ rrie Abusama. Abusama. Ọ rrie gba wọ, number one. Ọ rrie gba. Andrea Mato, ma gbe. Richard Osunde, gbe. Constance Abusama, gbe. Ọ gbe, ọ ghi ni ẹn na wa wọn. Luther, Joy Luther, one, gbe. Uwa gbẹn one. Ni, good. Ẹse Ozigbo, one, gbe. Iran enẹ gbe. Akpobọ nian. Abusama. Yo. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o. He? Ọnọna, ọnọna, a dia yo wa ni o. Ghẹ o, ta ohun. A tua rrie agbọn. Ọnii ẹre na gualọ na. A tua rrie agbọn. Right? One, two, three. A tua rrie agbọn. A tua rrie agbọn. A tua rrie agbọn. A tua rrie agbọn. De ne ọ gba ẹvbo. De ne ọ gba ẹvbo. Ghẹ sẹsẹ vbe se. De ne ọ gba ẹvbo. Ẹdo. A tua rrie agbọn. Eni Ẹdo nọ. Ọ khian o. Ọ khian o. Goyi owo. Goyi eva. Ẹhẹn. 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 Goyi eha. Ẹhẹn. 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 Goyi enẹ. Ẹhẹn. Oya ma. Goyi isẹ. Goyi, goyi, goyi gọ. Ala wa rhie mark yọ, vbene a wẹ gọn na, ọmwa ọkpa i mu love ne uwa mu ye evba, heart ne uwa mu ye evba, wa i mu ladian, ne imẹ ya dẹghe eke ne a i ta sẹ. Ne a ya tie emwa ne ọ ka ta nẹ. Okay. A tua rrie agbọn. De ne ọ gba vbe nẹ na, wa ghẹ re. Ọna. A tua rrie agbọn, ẹ na khin o, number one. Ne ukpogieva. A tua rrie agbọn, agbọn rrie agbọn, ne ukpogieha. A i tua rrie agbọn. Ọnii ne ukpogieha, a i tua rrie agbọn, ọnii agbọn. Ne ukpogienẹ, a i tua rrie agbọn. Number four is correct. A i tua rrie agbọn. Dẹghẹ, a i tua rrie agbọn, iri, ọ gha gbọn, a i tua rrie. Number four is correct. A i gbe ẹre, a i gbe ẹre. Richard Osunde four, gbe. Ẹhẹn. Etiosa TV, ẹ o ma gbe, three, Ẹse Ozigbo, ẹ o ma gbe. Andrew Amato, okay. Eso Ozigbo, four, gbẹe. Constance Abusawan, four, gbẹe. Iran nọ gbe four, ọ dian gbẹe o. A i tua irri agbọn, dẹghẹ, a i tua irri agbọn. Obọ nian, ivbi Ẹdo, ya rre o, ọ vbe dee o, ọ vbe dee o, wa giẹgiẹ o. A ma yan ẹvbo, a ta na. A ma yan ẹvbo. A miẹn yan ẹvbo. Koko. A ma ya ẹvbo. Kẹre ko. A ma yan ẹvbo. A ma yan ẹvbo, ẹzokpo wọ re. De nọ gba ẹvbo. A ma yan ẹvbo, a ta na o. De nọ gba ẹvbo. Ọ khian o, gori owo. Ẹhẹn, ọ khian o, gori eva. Ẹhẹn, ọ khian o, gori eha. Ọ khian o, gori enẹ. Ẹhẹn, gori isẹn, gori gọ. De nọ gba ẹvbo. A ma yan, a ma yan ẹvbo. A miẹn ya ẹvbo, ẹo, ọnii ọre. A ma ya ẹvbo, ẹo, ẹo. A ma yan ẹvbo, ẹo, ne okaro ni. A ma yan ẹvbo, ọnii ọ gba ẹvbo, number one. A ma yan ẹvbo, a i zẹ okpo wọ re, a i gbe. Ẹhẹn, iran rre, iran rre, wẹ si, wa rhie mark yọ, vbene guitar na ye ne uwa rrie, a gbẹn evba, na miẹn, na miẹn eke na do biẹ erhu, emwa ne ọ ka gbẹn eke na ma ka gbẹn. Ẹhẹn, ikpọn mwẹ Abusawan, u viẹ, wa viẹ mark yọ. Ẹhẹn. Constance Abusawan, one, gbe. Osinde, three. Oh, gbẹngbẹ, three. A ma ya ẹvbo, wẹ gbẹn, a ma ya ẹvbo, ọ ma gba. Andrea Amato, one, gbe. Etiosa TV, one, gbe. Eso Ozigbo, one, gbe. Ẹhẹn. A ma, ẹhẹn, iran nene gbe o. One, two, three. Iran nene gbe. Ọkpọkpọ ni iran. Oko. A ma yan ẹvbo, a zẹ okpo wọ re. Ọ vbe dee o. Ọnọna. Ya dia ghe ọmwa ne ọ ra ọna o. Adanihọmwa. Adanihọmwa. Gẹ o. Adanihọmwa. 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 He! De nọ i gba vbọ? De nọ i gba vbọ? Adanihọmwa. Adanihọmwa. Eni Ẹdo nọ. Adanihọmwa. Vbene avbe baba nọkhua ya tie ẹre, a wẹ ne a ya ta ta o. Ẹ ọghe Emamase, ẹ ọghe Ivbiorre. Gori owo, ọ khian, ọ khian, gori eva, ọ khian, ọ khian, ọ khian, gori eha, ọ khian, ọ khian o, ọ khian, gori enẹ, ọ khian o, ọ khian, gori isẹn, ọ khian o, gori gọ. Wa ghẹ o. Adanihọmwa, ọnii owo. Adanihọmwa, ọnii eva. Aidanihọmwa, ọnii eha. Adanihọmwa, ọnii eha. De nọ i gba vbọ na, ne ukpogieva. Adanihọmwa. Adanihọmwa. Ne a wa kiri ta ni Adanihọmwa. Ẹ do ya guan. Adanihọmwa. Ẹmwẹ eva rre evba. Ọnii ọre number two. A i gbe ẹre. Constance Abusawan, one, ma gbe. Ma gbe. Etiosa TV, one, ma gbe. Richard Osunde, two, gbe. Lydia Abokian o, three, ma gbe. Ẹhẹn, number three, ọ wẹ, Adani, yẹn wẹ. Aidanihọmwa, ẹ o, Adanihọmwa. Ma gbe. Eso Ozigbo, one, gbe. Oh, sorry, one, ma gbe. Ọna, ẹhẹn, ẹhẹn, ọfo, iran na ni nọ. A i gbe ban, Adanihọmwa, number two. Ẹhẹn, Osunde, gbe, Eso Ozigbo, two, gbe. Wa rhiọn gba kpo obọ ne iran eva rre o. Yẹ, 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 yẹ. Oko, a da mwẹ ihọ ọmwa, orhiọn ọdọn. A hun si mwẹ rre, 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 ghẹ o, a hun si mwẹ rre, a họ su mwẹ rre, a hun si mwẹ rre. He! Ghe vbene a ya gbẹn eha hẹ. A hun si mwẹ rre. A hun si mwẹ rre. A hun si mwẹ rre. Eha na, de nọ igbabọ. De nọ igbabọ. Ẹdo, edinwanrẹn ni rre owa, wa i ghẹ hẹ. Ya ba. Ọ khian o, goi owo. Ọ khian o, goi eva. Ọ khian o, goi eha. Ọ khian o, goi enẹ. Ọ khian o, goi isẹn, goi, goi, gọ. A hun si mwẹ rre. A hun si mwẹ rre. Owo. A hun si mwẹ rre. Eva. A hun si mwẹ rre. Eha. De nọ gba wẹ. A hun si mwẹ rre. Ne ukpogieva. A họn usi mwẹ rre. Ọnii ọ gba number 2. A họn usi mwẹ rre. A hun. Ọnii ẹdẹ, a hun usi mwẹ rre. A họn usi mwẹ rre. Ọnii ọ gba vbọ. A hun usi mwẹ rre, rre. Ọnii ukpogieva ma gba yeye. Ukpogieva, a họn usi mwẹ rre. Ọnii ọ Ẹdo. A i gbe. He! A i gbe. Richard Osunde, ugbẹe. Constance Abusọmọ, ugbẹe. Lydia, ugbẹe. Ẹsozigbo, ugbẹe. Iran ya wa gbe o. Ọgbobọ ni iran ya. Hey, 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 hey. A họn usi mwẹ rre. Erriọ Ẹdo ya guan o. Erriọ baba nọkhua khare. Ya dia ghe wa do a họn na o. Eni ne erha mwẹ he na khin. Eni ne erha mwẹ he. Ẹhẹn. Wa rhie guitar ni ye evba o, ne I gha dẹghe na ya tie na ka ru nẹ. Ẹhẹn. Abusọmọ, guitar ni agogo, wa rhie ye evba, na da saxophone na. Ẹhẹn. Ẹghẹ ni mẹ ya dẹghe vberriọ, ne I gha pighe hia kugbe. Aguan na wa. He! Kọe o, I gba nẹ nọ, a guan ne ọmwa, a guan ne ọmwa, a i guan ne ọmwa, a guan ne ọmwa. De nọ igba wẹ. He! He, eni ne erha mwẹ he na khin o. Ẹ ya gha ye erha mwẹ rre. A guan ne ọmwa. A guan ne ọmwa, ẹ ye vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa. Oko! Ọna ghe ni wan nẹdẹ. A guan ne ọmwa, ẹ ye vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa. Wẹ ne ẹgbẹe mwẹ hia do ghẹ ẹre, ne baba ta ye otọ. Ọ khian ogoi owo, ọ khian ogoi eva, ọ khian ogoi eha, ọ khian ogoi enẹ, ọ khian goi isẹn, goi, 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 ọ khian, he, he, ọ họn mu uwa, agbọn giẹ, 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 giẹ. Goi, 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 gọ. He! Ọna lọghe iran kua. A guan ne ọmwa. Nokha, a guan ne ọmwa. Ukpogieva, a guan ne ọmwa. Ukpogieha, a i guan ne ọmwa. Ukpogienẹ, a guan ne ọmwa. Ẹhẹn. A guan ne ọmwa, ọnii ọ gba number 1. A guan ne ọmwa, ẹ ye vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa. Ẹhẹn, ne ima wa khin ta ni, a guan ne ọmwa. Ọ gia ta vbe Ẹdo, sokpan ẹ i rhie ya kha. A guan ne ọmwa, ẹ i vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa ni. A guan ne ọmwa, ẹ i vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa ni. So, ne ukpogieva ọ gba. Oh, sorry. Number 1, a guan ne ọmwa, ẹ i vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa ni. Ẹhẹn, a guan ne ọmwa. Ukpogieva ma rẹn gba, a i guan ne ọmwa. Ẹ o, ẹ o, ma rẹn gba yeye. Ukpogieha ma gba. Ẹhẹn, ne ukpogienẹ ma vbe gba. A guan ne ọmwa. A i gbe. A guan ne ọmwa, number 1. A i gbe. Oko Lydia, ọ ma gbe. Ẹse, ọ ma gbe. Osunde number one, gbe. Gbe. Constance Abusawa number one, gbe. Akpobọ ne iran eva. A guan ne ọmwa, ẹ i ye vbe ẹmwẹ ne unu ọmwa. Eh? Iran guan ne ọmwa, iran guan ne ọmwa. Ẹhẹ, vbe ọ na? Ahunwan. Ahunwan ma kọn. Ẹ na khin o. Ahunwan. Eha na, de nọ igbabọ. Ahunwan, a ho na ta o. Ahunwan ma kọn. Ahunwan ru kọn mwẹ. Yo, ahunwan ma dọzuọ. Yo, de nọ igbabọ, vbene a ya gbẹn na. Eni Ẹdo nọ o, ahunwan. Ahunwan ru kọn mwẹ. Ahunwan mwẹ mwẹ. Goi owo, ọ khian, goi eva, ọ khian, goi eha, ọ khian, goi enẹ, ọ khian, ọ khian, ọ khian, goi isẹn, ọ khian, ọ khian, ọ khian, goi, goi, gọ. Oko wa ghe na agbọn na, nọmba wọ. Nọka ahuwa, ọni ma ẹdẹgba ye ahuwa. Ẹhẹn, ukpogieva, ahuwan, ahuwan. Ma vbe gba. Ukpogieha, ahunwan. Ẹdẹ wọ ọmwa ni hun. Ahunwan. Ukpogieha ni ọ gba. Ahunwan. Ẹhẹn, ahuwan. Ọ ma Ẹdo ni ma gba. Ẹhẹn, ahunwan, ukpogieha. Ẹdo ni ọ gba. Aigbe, ukpogieha gba o. Lydia one, ma gbe. Abusọmọ, ọ khian ọghẹ wa. Ọ khian wa. Jaro Sunday, number two, mẹ o, ahunwan. Number three, Ẹse Ozigbo, ugbẹe, Constance Abusọmọ, ugbẹe, ahunwan, Ẹdo wọ ọmwa hunwan, ẹ to hunwan, ahunwan, ahu, ahu, da, da, ahu, ahu, kpọkpọkpọ, ahunwan. Gbọbọ ne iran eva o, Ẹse Ozigbo, Abusọmọ. Yọ nọ o, ahunwan ma kọn. Ọ vbe de o, hi ọdún na. Ehe, ehe, eo. Agbọn lahọ. Agbọn lahọ. Eo. Agbọn lahọ, gọ kẹkẹ o, eha nọ. Agbọn lahọ. Agbọn lahọ wo wo. Wọ gia sẹ ẹdẹ ne I khare. Agbọn lahọ wo wo, ne u gia sẹ ẹdẹ ne I khare. Gọe o. Gọe o. Nene ọ gbabọ. Nene ọ gbabọ. Ọ khian o, goi owo, ọ khian, ọ khian, goi eva, ọ khian, ọ khian, goi eha, ọ khian, ọ khian, goi enẹ, ọ khian, ọ khian, goi isẹn, ọ khian, ọ khian, agiẹgiẹ o, ọ khian o, ọ khian o, goi isẹn, ọ khian, ọ khian, goi ehan, gọọ. Ohan mu iran, iran ma gbọn. Iye, ọ ya wa ghe vbene agbọn hẹ. Agbọn lahọ. Hẹn? Vbene ukpogieva. Agbọ lahọ, agbọ. Ukpogieva, wa gbọ lahọ, agbọ lahọ. Ukpogieha, agbọn lahọ. Iran na ye ebu, iran yọ ebu ba ẹghẹ aro, iran yọ aro ba. Avbe aro ni ma wa rhie ba ẹre ni rhọkpa rhọkpa. Ne ọ gba ẹrọ, erha obọ, Ẹdo obọ, ẹtiadọlọ, a do a rhie aro ba ẹre, aro ni ya kpọ ne Ẹdo ne ọ ya gba ẹrọ. Rhunmwuda ọnii, ne okaro, ọnii wa gbe obọ vbọ. Agbọn lahọ. Ne okaro ọnii ọ gba vbọ. Number three, ọ ma gba, ne a rhie aro yi ne ọ ma gba yeye. Osunde, one, ọ gba ẹre, ọ gba ẹre. Constance, one, ọ gba ẹre. Ẹse Ozigbo, one, ọ gba ẹre. Wọn bọ wọn agbọn lahọ. Obọ nian. Na i rhie aro yi ke bankpa, ẹ i do ya gbinni. Ẹ o, wa do rhie ọre ebo ba ẹre. Ọ vbe de o, eni na, agbọn kọnkọn. Agbọn kọnkọn, ẹ a ru na gbẹn na. Iran o, ye ha, ọ wa ye. Ọ ye o, agbọn kọnkọn. Ọ ye o. Ẹ o, vbene agbọn. Dede ọ i gbabọ. Agbọn kọnkọn vbene agbọn. He? Eni Ẹdo nọ, agbọn gele kọnkọn. Ọ khian o, goi owo, ọ khian o, goi eva, ọ khian o, ọ khian o, goi eha, ọ khian o, goi enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, ọ khian, goi isẹn, ọ khian o, ẹgiẹgiẹ, ọ khian o, goi, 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 gọ. Oko mwẹ. A ghe emwi na agbọn na hẹ, agbọn kọn, kọnnọkọn. He! Agbọn kọnnọkọn, ọni ma gba. Ukpogiẹ eva, agbọn nọkọnkọn. Ye, oko! Ukpogiẹ eva ma vbe gba. Ukpogiẹ eha, agbọn kọnkọn. Ẹhẹn, ukpogiẹ eha ni ọ gba. Agbọn kọnkọn. A i gbe. Lydia, ugbẹe. Constance Abusabun, ugbẹe. Richard Osundo, ugbẹe. Ẹse Ozigbo, vbe yọ khian ọghẹ wa. Ẹse Ozigbo, ukpogia, ugbẹe. Iran nẹ wa gbẹlẹ wa kpobọ ne iran. Oko, eya ma. Ọ vbe de o. Ọna, ọna okiekie vbọ o. Ẹgogo tu na. A dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna o. A dia ghe ọmwa ne ọ gha rẹn ọna. Abuẹdẹfe. A ta na Abuẹdẹfe. Ọghẹ o. Iye ha gbọn mẹ. Abuẹdẹfe. Ma nẹ do, ọ ta o. A ya he ni. Iye vbe nọkhua ya he ni. Abuẹdẹfe. Vbe na ya gbọn hẹ. Abuẹdẹfe. De nọ gba vbọ. Abuẹdẹfe. Vbene baba nọkhua kevbe iye nọkhua ya ta ya khama. Abuẹdẹfe. Ọ khian o, goi owo, ọ khian o, goi eva, ọ khian o, goi eha, ọ khian o, goi eha, ọ khian o, goi enẹ, ọ khian o, ọ khian o, goi isẹn, ọ khian o, goi, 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 ọ khian gọ. A dia ghe, Abuẹdẹfe, ne okaro na ma gba, ọ wa Abuẹdẹfe. Ẹdo wa Abuẹdẹfe, ne ọ na wẹ Abuẹdẹfe, Abuẹdẹfe na, Abuẹdẹfe, ọni ma gba. Ukpogieva, Abuẹdẹfe, Abuẹdẹfe, ọni gba. Ẹ ma sua vbe ka ọni gba. Okay. Vbe ukpogieha, Abuẹdẹfe, Abuẹdẹfe. Ne ukpogieha ọ gba. Abuẹdẹfe. Ne ukpogieha ọ gba. Wa miẹn eni wa ya tie nini, iran wa khirhiẹ ta wẹ Abuẹdẹfe, ẹ o. Iran wẹ Abuẹdẹfe. Ẹ ma miẹn ọ wẹ Abuẹdẹ ọtan ẹfe. Abuẹdẹ ẹfe. Igba va ẹ ladian va. Abuẹdẹfe. Ye ni wan ya tie ni. Iran wẹ Abuẹdẹfe, ẹ o. Abuẹdẹfe. Ah, ọna ghe ni wan na dẹ. Grandparents, a ni obọ ne iran. Grandparents. Aigbe, number 3, ọ gba vbọ. Abuẹdẹfe. Aigbe. Ndu Amatu eva ọ ma gbe. Constance Abusabun eha ọ gbe. Lydia eva ọ ma gbe. Richard Osunde eha ọ gbe. Ẹse Ozigbo ọ khian ọghẹ wa. Ọ dẹ egbe gbọn. Ẹse Ozigbo, number 3 ọ gbe. Constance Abusabun, ọ ni obọ ni ma ya. Iran nọ gbe. One, two, three. Iran eha wa vbe họn o. Ọkpobọ ne iran eha. Ivbi ima ta sẹ na rhunmwuda ẹgogo vbe tu nẹ. Ẹhẹn, ne do wa tan gbe vbe otọ. Ẹhẹn, wa ya be evba ro, wa nọ rre. Eni wan nẹdẹ, wa ya ni tuta ye owa, wa dẹghẹ ẹre. Deghẹ erriọ, vbene ima ta na, ohiẹn, wo ne u ya gbẹn ni, u ya gbẹn. Deghẹ vbe erriọ, vbene uwẹ ka ya gbẹn, wo ne u vbe ya gbẹn, ọ vbe ma o, ma gọ, ma gie ẹzọ yọ, esalẹbẹ rrọọ. Ẹhẹn, sokpan vbene ọ khẹke na ya gha gbọn, ẹ i ma ya gbọn na, ma dọlọ ẹre yi. Ẹhẹn, u yọ owa hia o, ekpọnmwẹ Osanobua. Ẹhẹn, avbe eni na na rhunmwuda avbe eni, baba nọkhua, iye nọkhua, ne ọ he eni nẹdẹ, eso rrọọ ma mu eso rria, eso rrọọ ma vbe dọlọ ẹre ẹse. Rhunmwuda ọnii, uzala ne ọ dee na, ẹdẹ gbegbe ma hia ru ibota. Ẹdẹ Monday, ẹdẹ Tuesday, ẹdẹ Thursday kevbe ẹdẹ Friday, ẹdẹ Wednesday ne ọ rrọọ, ma i ru ọnii rhunmwuda ẹdẹrẹ ma i ru ibude, ọghe ebo, ọghe ebe ne ọ huanrẹn. Wa wẹ so, kpọnmwẹ uwa hia ni rre, avbe etẹn mwa hia fẹ, Constance, Ẹse, Richard, Lydia, Andrea, Mato, a i vbe ne wa mata. Ọtẹn ima ne ọ wa rre na, ne ima i ka rre dẹ, rẹn i vbe ban o, rẹn i vbe ban o. Ma gbọbọ khian nuẹn o, la uye gha rre ẹdẹ ọvbehe o, ẹ wa kpa vberriọ. Ọ rre emwa na ban, ima i vbe miẹn. Ọtẹn ima ne ọ wa rre na, things are for the first time. Joy Luther, Osanobua deba ruẹ o, u ya rre o. Eni wa ni rre owa, wa wẹ ẹse, wa i hin, wa i rẹn ya suẹn, wa i sẹ tota vba. Emwi hia gha ma o, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ ọtẹn ima ya fẹ do, ẹfe, ọ agbọn na gha sẹ uwa obọ o. Ọghe do gha ma ne ima, ehia gha tọntọn rre. Wa wẹ ẹguae do, wa wẹ baba nọkhua do, ma hia fẹ. Wa mu ẹn ye foto, a miẹn foto ọghe erhu na ne ọ i bosebose na. Wa ye cell phone, wa ya mu ẹn ye foto, wa mu, ọ khian ẹdẹ Wednesday nọ. Ẹ o, ẹ khian ẹdẹ Monday, ẹdẹ Monday nọ o. Ẹmwẹ ebo ma rre, fi etiọnmwẹ vbe ba gbe a dee. Wa bye bye.